nagpintas deti insaganak nga mensahe, imed-meditate ko itatay on the way kami nga umay from ijay church dito'y Kaohsiung, nga imay dito'y venue, dito'y Tainan City. Ket that was about 1 hour travel. Imbes nga naturog ang ijay bus kakabsat, nagmed-meditate ket iso deto iti message nga i-share ko kadakay itatang rabi. Ket inadal ko, in-study, inkararag ko while on the bus. I was working while traveling. So hanyo ko na nga, apan nagpa-share the pastor now. We are working while we are traveling, kakabsat. I am working. You know, iso nga deti boses tayo kat kastoy manen. Ayan. So tonight, I would like to share with you, deti nga i-share ko kada kayo, prayer ko para kadatay amin nga sangapada. Ti paulo na kakabsat ket the 8 realms. 8 nga areas, 8 nga banag, 8 nga aspeto, the 8 realms that must increase in your life. Regardless of who you are. Kas anak ti Apo, whether you are abroad or in the Philippines, you are young or old, a parent or a child, educated or not, agpapadatay amin nga the opportunity na nga ag-grow, nga ag-increase kadagitoy nga banbanag. Kat deti ti common denominator, in other words, regardless of who you are, deti ti pagkikitaan. This is where we meet. This is where God measures us, kakabsat. Hanggang di kinatayag mo, wano kinapandet mo, hanggang di kinalaing mo agsao, wano saan, hanggang di kinagwapo, wano saan. This is where God measures His grace upon our life. Okay? So 8 realms that must increase in your life. Kat adatalo nga posibilidad mo, itibiyag mo akas Kristiyano. Number 1, either you become stagnant. Kaya nangasawan, no movement, no growth, no development, no improvement at all. Kakabsat, han na mabalin nga hangka ag-improve because ado nga taot mairaman no hangka nga ag-improve. Nang nangruna mo't lang aruden, no deteriorating tayo. Kaya nasunti deteriorating, mabati tayo kakabsat. Ayan, kasla ti arig na kuma, kitam no dakat ti Taiwan, it is a growing country. Not to compare, alagat ang mukhaan na nasaya ti agikom compare ngam, we speak about progress itat kakabsat. Kung ang arodete preacher na ditoy, idi ka no, panahon ni Ferdinand Marcos nga lakay, dagiti Taiwanese umay dagbasa ta Pilipinas, tapno adalan da iti science and technology, ti agriculture. Tat kakabsat, recently ko na digitay taga-UP ta Pilipinas, iso that imay ditoy for exposure and experience and education, tapno adalan da, deti agricultural technology iti Taiwan. Kasi nagdadakkel dagiti watermelon da nagdadakkel ti bagas dagiti pagay da kakabsat. Nagpaiduma sabsabali. Nukit kitaem uray ti sistema ti transportation, ma-amaze ka kakabsat. Aya, perme, 2 talo palapag ti underground. Talo nga platform, ti train, sabali di train EJB3, sabali di train JB2, sabali di train JB1. Kakabsat. Kat kunak apo, 30-40 years nga kamatan ti Pilipinas dito nga sistema. So, no makitam kakabsat, when a country does not progress, talaga maasyan ka kadagiti citizens na aya. Talaga kakabsat. So nga, you know, narigat iti agbalin nga stagnant ti panagbiag. Narigat ti agdeteriorate. Nang nangruna kadagiti 8 nga aspeto ngayon nakidasar itang arabi. Dapat kakabsat kadagiti 8 nga aspeto, we should not be stagnating, we should not be deteriorating, we should be increasing. That's my prayer. Isong i-emphasize ko kakabsat, dakay agbuy-buyat Facebook, kan YouTube, basta part kay THBBC family. Together, let us grow and increase in these 8 areas. Now, palubusan dakman lang kakabsat, nga magipakita no anat perspective ti unsaved. Kadagiti unbelievers kakabsat, tilang kayat dang ag-increase iti biyagda ket kinabaknan. It seems nga dayjay lang iti amuda nga banag nga dapat umado. Wenno dumakkel iti panagbiag. Everybody wants to become wealthy.
Everybody wants to become rich. But look at what the Bible says about it. That Ecclesiastes chapter 5 verse number 10. Ecclesiastes chapter 5 in verse number 10. Kastoy di ko natin nasantuan nga surat. He that loveth silver shall not be satisfied with silver. Awang gayam maganap mo kakabsat nga satisfaction no ti ayatem ket kinabaknang nga naindagaan ket nainlubungan. Numan pay ti Apo na parabor nga mangted nga mahantay dapat nga ayaten dagiti meaning han nga isut dapat primary nga goal iti tao no iti maysa a Kristiyano. Nor he that loveth abundance with increase. Nakita yun? Gusto na iti permi nga umado ti sanikwana, dumakkel ti sanikwana, ket kuna ni Ari Solomon, this is also vanity. Agpaiso kakabsat. I do not have the convenience of time to show you why that the riches of this world is vanity. However, ikang kay ti may nga biblical perspective kakabsat, kaya't nangas di kasawan pastor, dapat pugrot tayo, dapat napanglaw tayo, dapat awanan tayo. No, that is not the point. But the point is this, sino ba ti dapat mangporsu dayti nga banag? Datayo ba uno ni Apo Diyos? Kakabsat, ipakita kada kayo ti biblical perspective nga uray hang nga datayo ti kumamkamat kadagiti kinabaknang ni Apo Diyos iti mangbilin nga mangisabet dagiti kinabaknang ta iso na mismo bayan tayo nga isunat mangtarigagay nga ipaay kada tayo dagiti nga banbanag. In Leviticus chapter 26 verses 3 and 4 kastudi ko na ti Biblia, Leviticus chapter 26, verses 3 and 4. Kuna na ditoy, if we walk in my statutes, no magnakay kadagiti, alagadek, and keep my commandments, kat salimut-mutan nyo dagiti bilbilin ko, and do them, no dagitoy iti pagfokusan tay kano. 4, then I will give you rain in due season. Una, sino ka ti adabilig na nga mangitad titudo nga mang parangay kadagiti mula, di ka diniapo Diyos kakabsat? So who has the power to increase the abundance of our blessings? It is God. And the land shall yield her increase. No pagtudwan ni Apo Diyos ang kunana, dagiti dagan, ipaltuad nanton, iti panagado, dagiti bunga, and the trees of the field shall yield their fruit. So uray gaya mahamutartari gagayan. Uray mo kupkupi-kupan. Uray mo kakabsat nga alamanan iti panagbaknang iti panagbiag. Basta laeng iti focus mo dagiti pamilin ti Apo, dagiti pagayatan iti Apo. Ti Apo gayam ti mangipaay dayta nga panagrangay iti panagbiag. Amen. Adamot kat diti duwa nga klase panagrangay ti panagrangay nga bukod mo a diskarte, uno panagrangay nga ti Dios iti kaduam ken nangited king ka. O kakabsat, hangko kayat ti agrangay ti kabukbukudat. Kayat kuman nga nurumang ay ti panagbiag ko, gaputa ti Apo inted na. Ket praise God, kada kami nga family ng runa kini Pastor John, mairanranod kami iti blessings nga ibuybuyat iti Apo. Hami nga inararapaap, hami tinartari gagayan, hangkampay di nga maikarkari kakabsat. We know that. We maintain that attitude. Isut ko na ti Biblia kakabsat. Ngam kita gapot panagtulnog na iti Apo, panang surot na ti pagayatan iti Apo. Halang isut na blesan, pati da kami. Dakayo, kakabsat, datayo, no ag-backslide tayo, mabalimot rumang ay, bukod mo nga wagas, bukod mo nga paraan. Kat ijay dulo, mabalinto nga ibagam, praise God, nga maan. Kasi kabukbukudam, kakabsat, di mo mat inraman ti Apo, di mo mat in-prioritize ti Apo. So, listen to me. Numampay ko na ti Biblia nga ti kinabak ng vanity. Anak ka nasawa nga dapat agbalinte nga napanglaw, narigat, marigrigat, uno pugpugrot ti panagbiag, ngam ti kayat na lang ibakpakita, han nga iso iti dapat, nga i-goal tayo nga agin Kristi biag tayo. Ana nga rod, pastor? Daytoy 8
nga banag ti kayat ti Apo nga agin-increase iti biag tayo. Get ready kas itad ko dagiti puntos tayo. Number 1, in Luke chapter 17 verse number 5. Luke chapter 17 verse number 5. Kastoy ti ko natin na santuan nga surat. Ti Luke chapter 17 verse number 5. Kuna digiti apostol, the apostle said unto the Lord, increase our faith. Ti umuna nga dapat kitaan tayo, nga dumakkel iti panagbiag tayo, ket daytoy pamati. Goray ka, jak kayam dinefine itay. Ti meaning to increase kakabsat is to make or become greater. Meaning to say, hangka dapat makontento. Dayta pamatim ita. Hamo ko na nga, mayat dayto yan, makigimgimong akmutan. Mayat dayto yan, tadamot kang kanayon akmutan, agserserbiti apo. No. Hangka dapat makontento. Dapat dumakkel pa ti pamatim. To increase also means to live beyond the usual or the ordinary. Detag da mga kasasaad mo, ididamo kaslang unusual. Ngam habang bumaybayag, agbalin nga usual. Tatta kakabsat, nayunam tapnon agbalin nga unusual kakabsat. To live beyond the usual or ordinary. So umang angat tayo dapat kakabsat. Aya, dumakdakkel iti pamati tayo ti Apo. So number 1, nga dapat dumakkel, pamati. Now, adatalo nga kategorya, may saka dagitoy iti kasasaat mo. Dinggem kabsat. Kat takwatem, evaluatem tabiyag mo, no yan naka kadagitoy talo. Letter A, doubter. Si kakadaytoy, managdudwa. Anat doubter, sino? Anya, tikayat na saun ti doubter. Doubter means struggles to accept God's commands and often questions His guidance. Si katay Kristiyano nga uray dingdinggem ti preaching kakabsat, marigatan ka nga mang-accept, marigatan ka nga mangyaplikar iti biyag mo. Because you have established a system in your life. Oo. Kat hamo nga ma-accept iti biyag mo, day adjustment will not change nga mangyari kan kwa. So often you will question. So ti pagpatinggam no kwan, si kadetehan lang nga doubter, no they could justifier. Ayan, agras-rason ka, agar aramid ka ti reason tapno i-justify mo, jehaan mo nga panangtungpal, jay kayat iti Apo. Adda ka kadi iti daytan nga kasasaad. Sometimes, ti Kristiyano nga dumteng ti kasta nga kasasaad, dagiti na bayagan nga Kristiyano kakabsat. No kaano nga bimayag, aya, isumutan dete kaslang marigatanen nga agrow. They become complacent. I hope hantay nga kasjay kakabsat. Aya, unuhaan, naaramid mo, idiun una na nakapag-obey ka iti Apo, habang bimayag kakabsat, kaslang marigatan kamutin nga mga accepti pagayatan na. So, doubter di jay. May kadwa is the weak. Sika ka di deti weak. Ano mo deti weak? Deti mo't weak kakabsat, aya, mabaling agtulnog iti Apo, but he falters in challenging times. Relying on self instead of God. Gapot at ipagtaltalkan na, tipigsa na nga agtulnog ti Apo, bukod na nga pigsa. Haan nga pigsa ni Apo Diyos. It's the strength of the flesh and not of faith. O kabsat si kakadidetoy, nga iti pa nagserbim ti Apo, ti pa nag-obey iti Apo, ti pa nangaramid mo ti ministry, is the power of your flesh and not of faith. Ibagakkan ka, dumteng iti time, nga agkapoy ka, you will falter in challenging time. Ngam dapat datayo haan nga doubter, haan nga weak, no diket dapat datayo kakabsat, increasing in faith. Kala jay dinawat dagiti disipulo. Anamot dito increasing in faith. Dito increasing in faith kakabsat, kat he fully trusts in God's promises. Ti pigsana, kat awan iti bukod na, no diket adda ka dagiti kari iti Apo. Kunana, Apo hangko kaya, ngem aramidek gaputag takderak iti karim kanyak.
Apo, aramiden mi daytoy, uray awanan kami. Tagtakder kam iti karing that you will supply all our need. Apo, itud ko daytoy, han nga gapo, takabailak, nga magtalekak iti karim, nga uray itud ko daytoy, kayam nga sukatan, Apo Diyos. You're not trusting on your flesh, but you're trusting in faith. Kasta ti kababalin iti Kristiyano nga dumakdakkel iti pamati na. He fully trusts in God's promises, accepting commands, and overcoming challenges. Kakabsat, uray dumteng, dagiti karit, ti pampanunutan na, jay kari ti Apo, ti bilig na, jay kari ti Apo, hanga jay bukod na nga pigsa, hanga jay bukod na nga laing, hanga jay bukod na nga panang figure out laeng gagabsat, nga kaya na nga solbaran ti bukod na, dagiti umay nga problema, no di kat uray di na masulbar di problema, agtalek nga ilasat ti Apo isuna, agtalek nga dati Apo nga di mang baybayan, jay kari ti Apo, kasta ti kababalin, ti Kristiyano, nga dumakdakkel iti pamati na, dumakdakkel ti pamati na, gapo taday pamati na, kadagtakder kadagiti karkari iti Apo. So nga kakapsat, learn the wisdom, data ti wisdom iti makungkuna nga pamati. Kung kuna tayo ta standing on the promises sa kanta, kala nagsimple kakapsat, but no, data nga talaga ti pundasyon ti pamati. Not our flesh, we obey not by the strength of our flesh, but we obey by the strength of faith, meaning it is founded on the promises of God. Amen. Iso nga kakabsat, no dati laingan nyo nga master, hanga ti bukod tayo nga laingan tayo, dagiti kariti Apo, takwatan tayo, amuan tayo, isurat tayo kadagiti notebook tayo, dagita ti salimut-mutan tayo, hantay ibatan, kat isot pagbiyagan tayo kakabsat. I hope naawatan nyo di punto, if you want to increase in your faith, stand on the promises of God, not in the power of your own flesh. Amen. May kadwa. May kadwa nga kaya ti Apo nga agin-increase kada tayo kud saan lang nga ti pamati. Kinaan tayo di Colossians chapter 1 verse number 10. Colossians chapter 1 verse number 10. Kung nati Biblia, that ye might walk worthy of the Lord unto all pleasing, being fruitful in every good work, and increasing in the knowledge of God. Hanlaeng nga ado ko natin siguro kat, ado tar aramida kon nga para ti Apo. Haan kag patingkat ta. Masapol nga nayunampay iti panakaamom ken ni Apo Dios. Taado pa iti dim na amuan maipanggap kingkwana kanti pagayatan na kalati arig na dayati kakabsat ket no kumabalain nagtakder jay balay mon ngem di pay nalpas kunam siguro ket ne nalpas ta balayin adda bubungnan napalitadaanan angam di pay napintaan kabsat no ana nga pintat ipintam di pay na tilesan no ana nga design ti tiles ti ikabil mo kastamot ti biag tayo mabaling ako nam dot na aramida ka para ti Apo may saka tumultulong kang Pastor Juni de may saka ag-soul winning may saka sa Sunday school ag-preach sak mangisuro-suro ag-disciple adot na soul win kon when ngem di pay nalpas adu pay di kaya ti Apo iso nga you need to increase, number 2, in the knowledge of God. Nayunampay, padakkelumpay ti panakaammo maipanggap ken ni Apo Dios. Ket manen kakabsat, adda manen ti tallo nga kategorya, may saka dagitoy iti kasasaad mo manen. Deskribiren na, no yan nakad to itatta kakabsat. Umuna nga klase ti Kristiyano, self-centered. That is self-centered kakabsat, he lives a life according to personal desire. Tila agwurwurot ti panunot na, kat saan nga maipanggap ti Diyos, no di kat digiti maipanggap ti tartarigagay na. Bukod na nga pagayatan. Self-centered planning nga makuna. Ti plano na kat tayo labagin at makikita na, di na makita ni Apo Diyos kakabsat. Iso nga,
Digito'y Kristiyano, digito'y miyembro, ngano palagi pamon ti tithes, kugtaran na kan, makaguran. Digito'y Kristiyano, ngano palagi pamon ti gimong, gaputan nakalipat damutan ti gimong. Imbes nga umay da makigimong, awan damutan, iti gimong, makagura da pay nga mapalagipanan. Apay kakabsat, well, if you will be honest, no si kadayta, itatang rabiing, kayat na nga sa uwan, at daka iti daytoy nga stage, self-centered life. Kaya, ureha mo aminan, uray ko na, haan, si papanunutak ka na po, Diyos ngam. Jay biyag mo, hanga nakasentron. Iti priority mo, hanga nakasentron, kiniapo, Diyos kakabsat. Unaware of God's plan. He feels and thinks that the world revolves around him. He doesn't care about God. Kakabsat. Well, actually, nang rugi tayo mutkit di nga kastaya. Hindi na isalakan tayo, medyo kastapelang ti panunod tayo. But, by and by, habang amang magtay ti preaching, makita tayo no anat pagayatan ti Apo. May ikadwa kakabsat, ayan, kat halang self-centered planning. May ikadwa, halang self-centered, no di kat, di may ikadwa klase, the thorn. Tingnan na sa unti, the thorn, hanga si it. Awan H na deto eh. Thorn, kaya nga sawen, agala-alat panunot na. Ada iso na tinagtingaan ti duwa nga desisyon. Yan na nga ta, kuna na nga kastaya. He wavers between self-centered ambition. Amo na nga madi. Ngam tunukwan maguyod. Tunukwan maguyod ti Diyos. A desire to follow God. Often feeling conflicted. Kaya nga sawen, you are living in conflict. DJ amom ag konflikt ka DJ turong ti biag mo. Amom ti pagayatan ti Apo. Ngam no evaluate mo di lifestyle mo, no evaluate mo di priorities mo kakabsat, ag konflikt kat sika itata hang ka makadesisyon. Aya, the thorn ngam haantay ko nga self-centered, hantay ko nga torn between two. Kakabsat, no di kat God-centered tay ko increasing in the knowledge of God. God-centered, kaya nga sa one, surrenders fully to God, knowing Him more, and aligning plans to His will. Dagiti plano nakakabsat, kat naka-align kiniapo Diyos. Naka-base iti panakaam-amu na kinapo Diyos. Amuna nga ti Diyos kakabsat na parabor, na santuan, ti Diyos kayat na nga maisalakan dagiti tattao. Because of that knowledge, di biyag na kakabsat kat i-align na. Iraman na ti pamilya na. O kakabsat, kastatay kumaam amin. Dagiti anak tayo, makita da kuma, maisursurot da kuma, kakabsat, gapo ti puso tayo, nga mga mo kiniapo Diyos. Amen? So we should increase in the knowledge of God. Number 3, may katlo kakabsat. Mabaling nga dito tayo nagpatingga. In Proverbs chapter 3, 9 and 10. Okay? Proverbs chapter 3, verses 9 and 10. Okay? Kunanad to'y kakabsat. Honor the Lord with thy substance and with the first fruits of all thine increase. Now, makita yun to'y kakabsat. Dito increase nga tuktukuyin na dito, it could increase in material blessings. Panagado. Panagrangay itinain materialan nga kasasaad. Ngam no basaam deti verse, haanlaan nga DJ panag-increase ti material kasasaad, ti tuktukuyen ti Apo, no diket iti panag-increase ko na masapul itud mo ti first fruit mo. So ti punto diti nga rutat tagakapsat, we should not only be happy with material increase. Praise God, dakkel ti nakita kita, dakkel ti sweldo kita, dakkel ti income ko ita, dakkel iti nasa pulak ti business ko ita. Mabalin ako na tayo. Ngam haang nga dijay, tatipunpuntun ti Biblia kakabsat, iso dijay panagited. Ti number 3 nga dapat, ag-increase tayo kakabsat, generosity. Dayta, generosity kakabsat. Kat manen, adatalo nga kategorya ditoy, may saka kadigiti talo. Si kakadi, deti number 1, the hoarder. Ado tao nga kastoy, deti di kunada nga Ilocano, kuripot, hoarder. Ti hoarder kakabsat, focus solely on accumulating wealth for self. Enjoyin na nga makita nga, adot kwartak tabang kon, adot na urnong kon, awamot pangusaran na.
Di mo't mangmangted. Nga madukwarta na di bangko. Unwilling to share. Deta ti ko na nga kuripot kakabsat. Ibagang man ka deta kabay mo, si kakadi deta kabsat, kuripot. Naimot, you are a hoarder. That's what it means. All you enjoy in life is you want to have a accumulation of wealth. You want to see 1 million in your bank. You want to see 10 million in your bank. And that's all you care about in life. Listen to me. We should not be a hoarder. May kadwa, mabalingahang ka hoarder, but you may be a reluctant giver. Baka si kadeto'y kabsat. Reluctant giver. Anat reluctant giver? He gives sparingly. Mangtudmut. Ngam. Natipid. Tipan ng tudna kakabsat. Tapos numangtod pa, he feels pressured or obligated rather than motivated by love. Mangmangtod kakabsat, ngam na irot pela jirik nana. So nga batit jait itid na kakabsat. Tapos numangtod pa, napilitan pa. Ikaw ba to, reluctant giver? Oh, you need to increase in generosity. Dapat si kadeti. May ikatlo, cheerful giver. The cheerful giver kakabsat joyfully and generously gives to the Lord. Amen? Data, kat amuyaw kakabsat, data ti dapat kada tayo ko natin kumaapo, kayat ko nga ti tithes ko ag-increase. Kayat ko nga ti giving ko ag-increase. First fruit ko ag-increase. No, idi last year, 15% ti maitid ko kinga tatapo 20% kuma tunukwan 25% tunukwan 30% hanggang di amount kat dumakdakkel di percentage ti dumakdakkel kakabsat. Amen. Nagragsak ka nagdakkel di amount nga inted mo kung isula iso 10%. Ti pagibasaran ti apo hanggang di amount di percentage kakabsat. No nang ted ka edit 100,000 nang ted ka edit 10,000 gapot 100,000 ti sweldo. Tatanang tad ka 20,000 kasi 200,000 di sweldo, di makkel di amount, ngam isula iso di percentage, hanggang nag-increase. Nawatan nyo kakabsat, dapat na ag-increase tayo i di percentage kakabsat. Cheerful giver. Now listen to me, I will end here. Deti topic ta itang tawon, excellence. Oh, hantay ko mga average. Hantay ko mamot nga deti, poor, wano failing kakabsat. Wano fair, good enough, no dekat. Excellent tayo. We must be excellent in our faith. Not doubter, not weak. Hantag taltalag ko mati bukod tayo pigsa. No di ti excellent ti pamati. He will obey God in the strength of faith through the promises of God. We must be excellent in the knowledge of God. Hantay ko makuna nga, adot na aramida ko. Dakkel ti balayan. Ngam dimot pa'y nalpas. Hampay nalpas ti apo ken kakabsat. Adupay kayat na nga ipaaramid ken ka. So nga, masapol nga, the passion mong ag-grow pa, iti panakamugan na po Diyos. Number 3, we need to be excellent by increasing in our generosity. Hantay ko mga hoarder. Tila ragsak tayo ka, kwarta tayo di bangko. Kakabsat, numatay ka mo may tugot data. Awan dakas na, no, doornong mo di bangko, nga dapat ka isang ratan na. But you should not be a hoarder. You must not be a reluctant giver. You must be a cheerful giver. Brethren, let us excel. Let us increase. Sapay kumata powerful ti impact na kada kayo, dati nga message, nakaadal kayo, nakasursuro kayo, na-enlighten kayo, tapnon ti kasta amuyo ti dalan nga ing kayo surutan. Amen? Let's pray. Heavenly Father, thank you. Kada di pa nangusar mo ti adipom ita, 8 nga puntos dati ngam talo pelat nalpasmi, dawating nga bendisyon na kami. Tuloy mo ito next prayer meeting, Apo Diyos. Kadituloy mo nga bendisyon ng tunggal may sakada kami. In Christ's name we pray. Amen and amen.